Reke reke oi nang tong di ani khao ani samo. Hello, welcome to my YouTube channel. Haino hai ani YouTube channel norong no jotono lam sobo. Ti bahai tongbai khaklayo kam kurung tongbai na hine. Ti haino ang norong no tamo resap khana gena hini tong norong wan subi maya khana tatok belai ke kok brok resamu khnai tongdi ti compose the lyrics bang no khayo hai pano je lyrics bai je compose tabo ang nong no nong ni bosuk ang ta try khai phunungai bosuk khana to ri man omono ang site bai te kok thai rok sai tong ge nakardi ti compose rok jodi jai tong ge nakardi hai ang nong mo tabo try khai khana ri nai kere ke oi nang tong di ani khao ani samo reke reke oi nang tong di ani khao ani samo Rutha nang tong di ani khao ani samo Rutha nang tong di ani khao ani samo Uklog berska ang silia nono naina muchungo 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 Rutha nang tong di ani samo ani khao Được. Reke reke oi nang tong di ani khao ani samo Rutha nang tong di ani samo ani khao Uklog berska ang silia nono naina muchungo Uklog berska ang silia nono naina muchungo Norok khana to jopai khana ni ang khaklayo ti norok khana to jak tong ke like share te subscribe khlaina ta pogdi please subscribe khlaina ta pogdi te bo norok bai choesa ang kok brok te hindi re samo ang nong no khana rinai khana to ke nong try te compose ni bahai ke level tong omrong na ang try ke norok no khana rinai te tin ni bare omsung no haina haite wai norok bai malai tata